Liwanag ko ginawa, kanagtanuron sa mga padako mga bandingan o agama, naguso mga padabandingan, a ipakaliwanag, ikapiyawengan tano, naguso pagtao. Liwanag ko ginawa, may pagpadatanuron, so bangsa niyo, pagarin niyo, laki niyo, si Asyaik Ansari Abu Anas Abdul Malik Angni. Liwanag ko ginawa, liwanag ko ginawa, pagkanagtanong uman gawi, inong tabok walungan na Jumat, kung oras alas 7 sa kapipita, taman ko oras alas 8 sa kapipita. Liwanag ko ginawa, liwanag ko ginawa. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Mustami'in al-kiram, as'adallahu sabahakum bikulli khair wa amnin wa afiyatin wa salam. Wassalamullahi ta'ala alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Mga bangsami, pagpamamakin negara kami iman to kapipita. Pagpamanganin namin si ko Allah Ta'ala masaling gagawin na gumakalimuon. Pakambarakat niyan kita no iman to ang gaya gawi itano. Na ibigay niyan kita no so mapapadal mo na mga pipiya, mga untong, mga kabarakat, limu. Ski siar kita nun na gusto mga pamilya tanong nawa din mambu mapapadal mo na marata gusto pumakatundog na mga gawi na ilidas tanoron o Allah Ta'ala. Allahumma amin. Mga bangan sa amigos kano mga ariami, palalayo na kami gi mamamakin nag-iiso oras tano, isa sanggay tano. Giitanoron pamanutulan so kaya pagintaw o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siko may po sa pitugawi na ayapiago sa itano. Naging gutuwa sumiyagad ko Nabi sallallahu alaihi wasallam tigitano buko. Ay mananian na rata ginawa awida akal sabab sa giyang gutuwa kaya patay giyang gutuwa dua mga tao ayaman na mababaloy niya na kota panarigan ko oriyan Allah. Miyatay so Abu Talib mababaloy ay anian kasasarigan ko oriyan wala ko diron kakasakiti sa ngulalan ko galab ako mga kores ka malilinding bapayan na miyatay pan si karumanian Khadijah yuti mababaloy kedrangan niyan liupan ko kapagdrangon o ginawa niyan na mababaloy ugo pa yan ko ginyan kang galabakasang kaya dawa sabab sa meratias kaniya na sulangwan agaganian puun kadin ko mga tamok yan gusto kapasangyan na palenian din biyaloy suporta ugo pa si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kaya patayagin ko to mga dua kataw so Abu Talib gusto Khadijah na yamiyang gulola na adnami aloy tigiran na si ko oriyan nagyang ko to kaya patay niyan kaya patayo Khadijah na anami aloy tigir na miyak saulan rinadulan na miyang aromaso Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya piyang aroma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isa riwaya na piyang aroma niyan so Sauda bintu Zam'ah adman man na riwaya ay piyang aroma niyan na so Aisha na so ay kuno to sabab na kagiging ko to kaya pangaroma niyan si ko Sauda gusto Aisha na tunay ni ba na magubay buto gawi nagusuminggal baka abay sa kini panuksaman ko Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko Aisha agus iko Khadijah na isabu na yuto. So
Nabi sallallahu alaihi wasallam na so kaya pa tayo Khadijah na piyangaruman yan so Sauda bintu Zam'ah. Agi ko nagyangot to Sauda na paduto ko miyang una mag-Islam. Mga bai na aya karumanin ko kaya pag-Islamihan na so Sakran ibn Amr. Na so Sauda gusto karumanian na Sakran ibn Amr na tumiyugalin siran si sa Habasha na mitigdir so Allah sa rumiyatay si Sakran ibn Amr akarumaw Sauda na mi alang-alang di natigita no mimbaloy so Sauda tibayo na miya si kukya balingu miyaw na si emana niyan na tumiyugalin sa Habasha na miya links kanyan sa Makkah na siyama iyan Zam'ah ibn al-Aswad na miya kalala ayamana niyan na tigitano arumiridu ku Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugay na sabab sa giyang goto kaisay-say o kaisay-say bangseran. Na so kini panuksam no nagyang goto bai si ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa inalo yung Nabi si Sauda kebayan yan mga rumah na imbitir yung goto ay maana niyan na bai so ama yan na tigu ama yan na udah sanakan so sa Sauda. Na so kaya no Sauda sa emana niya na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na kebayan yan mga rumah na miniyug so Sauda. Isagi ko nang tabay na si kukya panikiyang tigyan ko si Zam'ah ibn al-Aswad na pitero yan na ang utwa tigyan na bangan yung ditiri mo ang ada lagi di na mapia. Tigyan na tunutong tada lagi di na mapia na tigyan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kebayaan yang kun mga romaso Sauda. Anati ko ni ama yan Zam'ah udah sanakan. Na so kaya nagawin Sauda na dadam diri-diri na emanan yan na terima yan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na badam man so kaya pangaruman yan ko Sauda na ayak man mambu pianikan nagyang ko tabai na so ina o Aisha sa pitiro yan nun kebayaan mga rumaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Aisha na miya baya-baya so ina o Aisha na tigin na makoma sa Abu Bakar na aloy na kanon na inaloy niyan si Iko Abu Bakar na dadintiro sabab sa adin mambu kebayang mga Roma si Iko ay manan niyan na Aisha na daan na sumiyong so Abu Bakar sa giyang ko makapipikir si ko Aisha na pitiro yan nun pinitoan yan ay manan niyan na sud ay manan niyan na sabab sa giyang ko pangarumo na kanabo Muslim na yutoy ayan yan piyaki pangarpe miya pangarumo na biso Aisha na so Aisha na miyang bitira sira na gusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya minitalabuk sa ulan-ulan Shawwal sangguta masa na so mga Arab kung jahiliya na babaluin niran tigtanwa naas giyang ko to ay manan yan na so babay na uba pangaroma Shawwal na so Aisha na miya pangaromo na biya ulan-ulan na Shawwal na tigu Aisha baeden na lagi dah kena babay ay mana niyan na malay kabarakat kebabayaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gitu ay mana niyan na so Aisha na ito ni katiruan niyan rakita noron sa giyang guta ulaw latanop na mga maranaw igira Shawwal na dipimbitiara so taw kakagi na kukuan tanon ang guta andeng kapito mga jahiliya gugip na uta sumrano na kukuha niya ng guto basa Shawwal at tiginap kasawalan so ay manan niya na pangarumaan na gitu so Aisha na ini challenge siya no to si ko mga tao at tiginabuan ay manan niya na una-anakan maudi na makalawan rak na bay ay manan niya na marani na bumalay kabarakat marani ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na malam ni kabarakat sabab nakagi so Nabi sallallahu alaihi wasallam na guni isuno Amr ibn al-As antawa uno ni tao kebabayaan kaya Rasulullah na aya pitiro Nabi na so Aisha
Na ini si enong manantaw ap mani kebubaya-baya na kataw. Tina siya mayan. Na tinantaw ap mani kebubayan ka Korean yan. Tigin na sa Umar. Nagyutod. Mana na so Aisha na kebubaya-baya no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so Aisha na bubayanan a inaluwalaw ta'ala taw sa sorga. Why? Sa sabab sang ko to ay manan yan na kialuyon walaw ta'ala si isa surat An-Nur si isa giyang ko taulay kamubarrauna mimma yakulun lahum magpiratun wa ajrun karim. Ay manan yan nagito na si ito manunumpang si iku Aisha sa kaya seks irun wala sa skanya na bubaya bilangan tao. Agiyang ko to iptum ini tom para ko nakatiro ini tokason na daaban niya nun kimamaniya o dead na ba niya nun ay manan yan nakatawi kas kanyan na pisik si ano nabi ay manan yan na bilang atawa ay pisik si ano Allah bilang atawa ba daaban yan pinggulaw la marata na dito so oriano kaya pangaraw mo nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyang ko to adu kataw so sauda aguso ay manan yan na Aisha na si ibu sang ko ta ulan-ulan na Shawwal yamanan yan na kaya pakapangaroon mo Nabi sallallahu alaihi wasallam na sabab sa may nagumpot mambu so kasiksaan ading galabakan ng mga Quraysh ka ay pipikir nila na miyada so Abu Talib makararandaan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na naayasiwa o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sumyong kaniyan si isa Taif. Nagyang utakyasong yan sa Taif na pakaunot niyan so ayamanan yan na tigitano tagi Korean. Inibagay ron o ayamana na Khadija so Zaid ibn Haritha. Agyuto na kinuo Nabi sallallahu alaihi wasallam watayan adapted napakaunot niyan sa sumyong siran si isa Taif. Na giyo nang utakya sungiran si isa Taif ka aya pipikir ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na sungsang ko to bawat ano Thaqif. Ay manan niya nagyuti pamilya si isa Taif ka kalo-kalo ubagyong ko to pamilya Thaqif kibubaling si isa Taif na uberan para tiyaya sa kanya na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mamag-Islam siran. Na aya siwa o Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya piyantakihan nagyang kuto at lo kataw adato. Padko pendetoon si isa Taif. Agi ko nang kuto talo kataw adato na adna kito tumpo ko bangon siran si isa Makkah. Giyang tatlo ka taon na mga wata o Amr ibn Umair na piyantak ko no Nabi sallallahu alaihi wasallam mga tatlo ka tawa dato ay ngaranian na so Abdu ya Layla aguso Mas'ud aguso Habib mga wata o Amr ibn Umair na kagi ko makaumakiran na ini dulong kiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so agamatan o agama Islam. Gawin, naging tatlo katawa dato ang magariari na dayran tarimaa. So, dulong kirano Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kapag-Islamiran sa bayram baden pinanaito. So, Nabi Tano Muhammad gupiagisiwi-siwiran. Na kagiyo ko na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na magdaiyan naging ko to mga tawa magariari. Talo katawa dato ang magariari. Na diran tirima nagyang ko panulunian na piyang niniyang kiran tigiyan kagiya dani utarima nga panulunan na pengningor kano na pagmaaniwa pagmaaniwa kagiya gitu adina pamana tumpo kana pamana bangan sana pagmaaniwa tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga yabitira tano ka anso mga tao si sagiyang kayamanan yan na Taif na disiran emanan yan nakuan so tigitano disiran mambukas sa sayuan sa pamana basiran emanan niya bayran pagulupi so Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Nagi ko nang uta talo ka taon na deran gula-ula ang uta panganiw Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kaya panganian kiran sa pagmairan ang guto ang bitiriran ka aya pinggula-ula agi ang guto talo ka tawa magariyari na siyong wani rambut din so mga lalong ko mga ngunguda kiran gusto mga bisaya kiran na lialisiran-siran sa ayamanan niya na tiyawagiran siran sa pitiro ngira na timu-timu timu-timu ini wagi ang kaya ayamanan niya na mama ayamanan niya na sunabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya miya panutul na giko na tutulop manong ayamanan niya na Musa ibnu Uqbah sisagi yung takitabihan na pidala ilil ayamanan niya na Bayhaqi na ako na siyo agyang kutang mga ngunguda ang mga lalong si isa taib na luminin niya siran sa dua ka linya ay mana niyan na piyagayan na ni Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam lumili niya siran sa dua ka linya na umani isa kiran na kumakapat sa ato ni ba na ator na kagiya ko lalisin sira naging utama na niyan na talo katawa dato magariri sa ay mana niyan na ini lalis sirang kira naging utwa ay mana niyan na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa lalairan o binatigitan ng pranagairan na sukunso di ko nang utang mga ngunguda na kagiya ko sumagad kiran sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umani isa kiran na pedibakan niya na ator aayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tamang kunsa so Nabi sallallahu alaihi wasallam na kaya palian nagyang kuto mga ainian ay mana niya natigtan kaya turunan na dara agyang kuto mga ainian sa kaya sakitiron sa giran ay mana niya nakaprabaka sirang pilabaka sa ai na dito ko ni da lagi diya na masakit asumyagad ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayamiya so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya ka sulod sa giyang kuto asinda agiyang kuto asinda na ayakirkon na so duka tawa taga Makkah aso Utbah aguso Shayba giyang ay Utbah ibnu aguso Shayba na mga watao Rabi'a mga pamilya na Abdu Manaf na mana niyan nagyang guto duka taw kirk sa giyang guto ay mana niyan na ato ni ba asinda na mga lulututo na bitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya talabuk kumakan sirangon sa giyang guto asinderan na kagiya ko may lera na giyang guto miyawlaw Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kasasakitiron sa kaya mana niyan na kaya raba kaw nagyong kuto mga Bisaya mga ngungud mga lalong na miya kaya taguin si ranon sa ranon na so kung Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya karanda sa giyang kuto kayo tigtano grapes mana niyan na so anggur naging uta pa man na itadunian na namiyakaran doon sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pedian so tagi Korea naman buas Zaid ibnu Haritha na kaya ko na may les kanya naging uta duka tawa mama so Rabi aguso Utbah ay may Shayba aguso ay mananian na Utbah na kay may lera naging uta maulaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na kaya taguin si ranon sa ranon na kaya taluan niran agyang kutwa tagi kuriran aso adas na miyatiro iranon adas begingkas kanian sa inab ay mana niya na anggur witingkas kanian sa anggur ay mana niya na tigitano so tatagun pa masa ay mana niya na taat lapad udi na tigitano ay mana niya na panapsan na inuit o adas agyang kuta anggur si ko Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kagiya ko mi mamanat o adas ag ko Nabi agyang kuto anggur na kuminuon so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitiro yan so bismillah
Nakagiya ko mangu adas agiyan ko ta kiyatiro ang Nabi sallallahu alaihi wasallam sagiyan ko ta bismillah na miya mamasadarian kakagiyan ko to da kambutaw na danian no tumanag si ko mga tao sa Makkah agiyan ko to kat ay manan yan nakatiro bismillah na miya ka bitiara isira na gusto Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa miya tiroon mambu Nabi adas anda ka makapupuon na tigiyan na siya ko kay tigiyan tao sanay nawa. Ati kuno Nabi sallallahu alaihi wasallam gina na kiso inged umama bilang tao. Tigina ginan so inged umama bilang tao so Yunus ibn Matta. May kagiro kung so ada sa inong kakatawi na tigo Nabi kaniyan na nabi ako mambu. Na so kaya nagawano ada sa Nabi kaniyan nakiya talaga po niyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi iniyan matitinga pos mga ngarka pangangarka niyan ulo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magugiyang balaliman niyan gugiyap na palad at tigtanwa ainian na pangangarka no adas na pugilayin kaniya nagyang kuta kibisayaon aso otba gusto sayba na pugilayin nira nagyang kuta di ingulaulaan winapinggulaw adas si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kaya ko na malingkiran so adas na pitiro ang uta duwa ka tao si iku adas akibiseon atigiran adas la yusrifannaka an dinik la yasrifannaka an dinik fa inna dinaka khairun min dini adas jika kikiswa-swa sa giyang na mama sa bangga awa iso agamang ka kaswa ki atigin so agamang ka so tigiran so agama nga natumo adi so agama niyan. Nagito mana na so adas na miya kapag Islam piaratian niya so Nabi sallallahu alaihi wasallam sangkuto akya pakatunera. So kung mambuso Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisagyan ko to akya sakitiron na ayam miya so iyan na kagiya ko makadke sagyan ko to sa sandangan niya na itadua angguro na miyatiru yan ang kuta dua yan emanan yan na pangnin yan pitiru yan si iku Allah ta'ala ng utatigyan na Allahumma ilayka ashku da'fa quwati wa qillata hilati wa hawani ala nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwin mallaktahu amri illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali walakin afiyataka hiya awsa'u li a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu dhulumat wa salaha alayhi amra ad-dunya wal akhirah min an tanzila bi ghadabuk أو يحل علي سخطك لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك يوتكوني بيتر Nabi sallallahu alaihi wasallam saiku mananian na sulabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pipila pala din na ginawa niyan si iku Allah sa pitiro eno na kadnang ko na si ar kadin pupuno na giyang kaya kalubayakan bugian kaya kada ay mananya so tigta no kada pawirakan uli na kay to pawirakan nagukalubayakan si ko padakla tao ay mana siya kada ipupuno na agiang kaya mananya kala makubog ka pa mana kalubayakan nagugiang kaya diirakan ay mananya nagiang kaya kapipikiraw mga tao sa kalubayakan na masaling gagaw sakay tuhan mas alangwan ng mga lulubay sakay kadnang ko na anda kong ka pamana anda kong gambugitan na emanan yan natigtan di kong gambugitan ko tao pengarasyan ako niyan na gusto ridu udi na so ridu emanan yan na bangka bakong kau na pakiparan na upman na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bubuad na rarangit karang na dapay emanan yan na dapay idnut ugo ito nagyang ko to mapya sorila ka
na ayamanan niya na masisimalaw na malindung ako si ayamanan niya na malindung ako ka ko sindong ka kaya lindawan niya sa mga lilibutang ay ni pakapiad niya di langita di ni pakapiad niya di akhira ubara kang badin mapatota di na barang badin mitong parak so rarangit ka o di na uba ko badin ubara kang badin ayamanan niya na misugat so ayamanan niya na tigatano ganing ka sa siya ko ka pembelingan taman sa ayamana pemangninakar ka ayamana niya na masuat karakan da kaparakan nagu da beger arwar ko kapar nagu beger kaya Allah so ayamana niya na dito pipila pala du Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ginawa niyan si ko Allah na dito niya panutula so kung Nabi sallallahu alaihi wasallam na so kayang gulaulaan niya naro na kagiya ko pembeling sekanian aguso Zaid ibn Haritha kasusiran si isa Makkah na misyaga din nira nagyang kota Palaw pembetuan sa ay ngaran na Palaw na Karnath sa Aliba ay mana niya no pamakasi kung masatan na tigita no pangalako o Karnath sa Aliba na kaya kung namakaw masiran sa giyang utwa Palaw pembetuan sa Karnath sa Aliba na siyubuun wallahu ta'ala so Jabarail pakaunot no Jabrail so malaikat bubugan walaw ta'ala sa power ay pakatutandingan ko mga palaw na kagiya ko na makawa pamana kagiya ko plala ko so Nabi gusto ayamanan niya na Zaid makaumasiran sa mga palaw na miyay yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ang uto gabun na kagiya ko mailay niya nagyang ko tagabun na dito so Jabrail na tiyaluan no Jabrail so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dito kagiya ko kataluan yan na si alamian na Peter iyan atigian ya Rasulullah mataan sallallahu ta'ala na ini siubu iyan raka agiyang kaya malaikat pakatutan dengan si sagiyang kaya palaw ka sadin sa kabaya ka ayamana niya na isugo ka na punggulaw laan niyan na orian niyan na kagi ko matiro no to Jabrail na mitiro agiyang kota malaikat pakatitan dengan wallahu ta'ala sa agiyang kaya mga palaw apno nagyang kota palaw abituan sa Karn at Thalib na tiyaluan yan sialam yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiro yan na ya Muhammad in syi'ta an utbika alaihimul akhsabay ukabay akan na itong baka kang kira naging adu palaw na ayaw na miyatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigiyan bal arju an yukhrijallahu min aslabihim man ya'budullaha wahdahu wa la yusyriku bihi syai'a ayat tigo Nabi yung mapipikirakan maaarapakan na kalo-kalo ubaso Allahu Ta'ala na adumbu pakambutan niyan ko mga bekukungiran mana niya na mga likudiran na tao apsimba niyan so Allahu Ta'ala adiran ipinakutos so Allahu Ta'ala sa may tubo mana na dayug so Nabi sallallahu alaihi wasallam bagyang ko to pamilya Thaqif mana na salako pinggulaw lerang Nabi ka bayrambad na mana niya na payakirabak kung mga ngunguda kira na mga lalong ako sa mga bisairan na dayug so Nabi bakira na may kulubo di na may tomba kaging uta dua palaw kaya mana niyan na ay sabab na kalo-kalo basi busa kira gawi na basi rambung bubawata sa mana niyan na mga tao asimbu niyan so Allah na di niya ni pinakutuskan yan na miya tuman-tuman kagiyangan na pamilya Thaqif na dito miya ka umasiran buko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya Islam siran kakiambutan sira na miya makalamang ulama ayamana na miyawid ko agama tanwa agama Islam nagi ko nang kanan miyaw lawla nagi to ayamana na so Allah Ta'ala na benar ayamana niya na sunabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam naging utak yasungian sang kutua sang anak Taif dulun niya naging kanan pamilya Thaqif si ko agama na sirang paratia ugi na swalla na siyambiin niya nung sa mapia paganiro na ni sambiin nung nagyong uta kaya pag Islam mo adas na ikadua nagyanganan
kaya pakito kawi kaya suguun wallahu ta'ala ko jabara ila padi naging uta malaikat at tetandingan sa gingo ta palaw pia kisabutan nun wallahu ta'ala as kanya na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dedeurug nu wallahu ta'ala sa emana niyan na ayamana na bebegan wallahu ta'ala sa power na pia kambaya yan ukabaya yan na mapulang aging uta mga tao sa taip na pulang-pulang sira naging uto pada pulang seran wala sanggulalan sa giyang uto kitumbak ng kira ng uta malaikat at titaningan sa uta palaw karna salib sa giyang uta palaw na dayug su Nabi sallallahu alaihi wasallam na emana nagyuto tigir ti mga muarehon miya pluto sa emana niyan na miya ka emana niyan na dakalubay so Nabi sang uta emana niyan na daong kataremo mga tao sa taip kakagiyamian giyan ng uto soportaon udin na tabangon o Allah ta'ala na liuropan na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kagiya ko na ayamana niyan na malapasin na ginguta palawa karn at thalib na namiya ka umas kanyan si isa ginguta balinta da pembetun sa Wadi Nakhla padiyan din sa ayamana niyan na Zaid ibn Haritha kaya makumasiran si isa ginguta Wadi Nakhla ayamana niyan na balinta ayamana niyan na pembeturun na balinta da korma na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na dumike nakagi ko makaduke ay mana niyan na miyar otomambu gagawi na miya ka maagiang kuto ay mana niyan na sagirumpong ang mga jin nagimo ta sagirumpong ang mga jin na siyaga diniran so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pembatiya sa Quran na suken kaya sagadagyang uta sagirumpong emana niya sa kagrupo ang mga jin na miyan gira nagyang uta kapumbati ang Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Quran na tumiyarag siran nagyuto gyang uta kaya targiran na piyamamakin gira nagyang uta emana niya na kapumbati ang Nabi si Quran arak sa miyag Islam siran miya mag-Islam siran nagyang gana na miyang gulawla na pianutulanan ng Allah ta'ala sa isa Quran sa inaluy wallahu ta'ala nguta kaya pa kao mo naging utang mga jin sa piya kisabutan niyan kita no pitir wala si sa suratul ahqaf si sa suratul jin at wallahu ta'ala wa iz sarafna ilayka nafaram minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم سنالو بنولا سورة الجن تتجينا قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا Dema na pia kito kon wala tige naguni na pia kasangura merka. Ema na siubu merka udi na pia kasunga merka. Agi mo ta sagirumpong ko mga jin na pia mamakin giran sa Quran. Nakagi ko makadar pasiran na pitiru ira na gaganakakan di na raranakakan na kagi ko mapasad mati o Nabi na mimbelingan sira na tigual ako pagtawiran papamakay katayar siran ay mana niya na miya mag-Islam siran sa ipinduluniran ko mga padiran na mga jin akaparati iran ko wala sa pitiru iran awahi mga pagtawami na mata na miya nagami so kitab ini turun ko Oriano Musa bebenar niyan emana niyan na pamana bebeger niyan nagyang kuto emana niyan na Taurat emana niyan na bebenar niyan uto bebeger niyan ipikaturo si ko benar na gusulala na matitu na ay pagtawami na parati anyo so penulun ko Allah nagu emana niyan na unutin niyo na rakis emana niyan na parati anyo unutin niyo kaswala na prela ang iprela iyan na kanu sa mga dusa niyo nagpagalidas ang kanu niyan o siksa malipadis nagyuti kialo niya suratul ahqaf si mo sa suratul jin nagyuti tigul
Allah Ta'ala tiruan ka ini ilaha merakan adna miya mamakin mga jin isa ka grupo ko mga jin na pitiru iran na mata na miya nagami so Quran apaka mamasa pekaturo si iku turuan na piara ti yami na di min ni pinakutus wallahu ta'ala kadna nami sa may tubo. So emana na ginan emana na tigiran benar aso Nabi sallallahu alaihi wasallam naging utak kiasong yan sa Taif na daparati ang utak pamilya Thaqif ugid na mirati so adas na dito pa na miya mo naging uto malaikat so Jabaril ug yung ta malaikat at titaningan sa ging utak palaw na pitiru yan no kabayakan itong bakak ngira naging emanan niya na duti man na palaw na kuto pa na pianutulo law ta'ala sumyong naging uto emanan niya na sa girumpong ko mga jin apya mamakin gina naging takapumbati yan sa Quran naragsa merati siran na meling siran si iko emanan niya na mga derpairan na mimbeluy siran na mga duat emanan niya na di manulun si iku agama o Allah Ta'ala si iku mga jin. Na samo to na Nabi sallallahu alaihi wasallam na emana niyan na inudar da parati so mga Thaqif, pamilya Thaqif uguid na so giyang utwa so adas giyang uta mga jin ni emiratiya na kaya to ko niyan pan emana niyan na so Allah Ta'ala na emana niyan na o miyangunot sa Nabi na napakitong bagyan sa utang malaikat agiyang uta emana niyan na duo palaw. Sama na miya kabeger kaya miya kabeger agiyang utatin di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ayamanan niya na ganyan di kanggal bakasi sa giyang kay agamo Allah na dito ko ni miya panutul aso Aisha radhiyallahu anha na iniisi iyang ko Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pitiro yanon hal ata alayka yawmun kana ashaddu alayka min yawm Uhud pamana ya Rasulullah buid na tigi na sumiya gidir ka agawi masakit kasubrapan ko yamanan yan na amiyang gulola sa Uhud ay mananagi ang utak kaya pulang o di na kaya pamatay kaya pangasya shahid o sobra 70 kataw ko mga sahaba pa dun so babayan na Hamza ba na sobra ro ay manan yan na kaya sakit ang ay pitiro na binatigi na lakito min kaumiki malakit so tigo yan niya tigo Nabi Aisha so pagtaw nga ay manan yan nagda mga Quraysh na malaad na miya sumiyagadaran ay manan yan na kaya sinagadang wapunggiran na yatigi yan na miya kasaki-sakit ranon naging uta gawi akaba ay manan naging uta kaya sung yan sa Taif kagitigi yan na makaumako sa Taif na ini dulu na kan so Islam si iku Ibnu Abdaya Layla gusto Abdu Kilala na daakwiran na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para tiaya na lumiyala ko ako tigu Rasulullah dia kan kenunuan ni dia kan ay mana na tigta no makam bubuko ako na ay bu tigu Nabi aminitano da kan na miya ka umako sa giyang kutua palawa bitun sa karn at taalib na ini puro ak na ulwakan na miliak na giyang kutua gubun kada makakas sisirong sa sayapan ako niyan nakagiti mo Nabi tubus na mata na miliak nun so Jabaril na teluan ako niyan na pitiro yan na mata na wallahu ta'ala na miyan giyan so pitiro pagtaong kasir ka nagumiyan gira miyan nagkakita ko ang panwallahu ta'ala so pinggulaw lay ranar ka na ini sugu ko niyan raka at tigyan na gubiyang gawa ay mana niyan na malaikat tetandingan sanggaya palaw ka ankas kanian masugu sa sadin sa kabay akakiran na tialwa na ko ati Rasulullah lagi utang malaikat at tetandingan ko palaw na siya lamang ko niyan nagito pitiro yan rang nagi Muhammad o kabay ka itumbakak ngira naging adu palaw na ay mana niyan na gulaw lang ko na pitiro ak na tibu Nabi sallallahu alaihi wasallam aya antap aya mapipikirang na masisimalawakan nakalukalau ba makambuat ko mga likudiran, mga kukungiran, so taop simba niyan swallahu ta'ala ay isa-isas kaniyan naguda sa koto ayan. Ginan imanan niyan na ini sembagyan si iku Aisha. Naginto. Kumasuitan usang tatutultan na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na kay ko nakaambiling sa Makkah pidin so Zaid napagpakagiraw ron so Zaid ya Rasulullah. Ano man ni kakiswing ka sa Makkah piya kawakairan na natig kuno Rasulullah si iku Zaid at tigina ya Zaid
innallaha ja'ilun lima tara farajan wa makhraja wa innallaha nasirun dinahu wa mudhirun dina. Zaid mata nakiatigin na wallahu ta'ala. Nagingan na mapipikir ka na sungguh din Allah ta'ala sa ayamanan yan na kalidasan ayamanan tigita no betada ayamanan yan na pamana gingan na mapipikir ka margen na simbiin Allah ta'ala sa ayamanan yan na pamana tigita no maluag agu ayamanan yan na kepaka pamana tigita no ayamanan yan na kuan pamakuan na maliwanag benar ayamanan yan na mapipikir ka melintas sama kan antai peka pamana peka andita terus na swaki swallahu ta'ala tigin na kuan singgi sa okit ay mananya na keluagan taon ka swaki atigura Rasulullah sallallahu na tebangan niyan din so agama niyan nagupakagangkong niyan din nagiyang kay pagagangkong niyan so nabi niyan nagi ko nang utami ang gulo na so nabi na sumugo niyan so Ahnas ibnu Syariqa sa Peter uno nabi ayamanan yan na ukeparor ka napaka ayamanan yan napaka suti kita no pakasariga kung ka na sukun so Ahnas na sukyan ganyan sang uta sugu nabi na miyawan na ayapitiro yan na dia kan ska mapakasarig kasakan na mataga kumananangga si isa Makkah na sumananangga na di ka pa kayo ba kumuha sa maka ayamanan yan na napakasarig niyan na ayap manas yugu no nabi na Suhail ibn Amr na sopman sokyan gono Suhail ibn Amr sa punarigun so Rasulullah na damang buiyog Suhail sa emambu dakwan niya na tiginas kami pamilya Amr na di mi pakasarigin so buwata ano kaabot nakagida pakasarigo Suhail na epmanas yugo no nabi na so Mut'im ibn Adi sa pitiro yan no kubaya na beling so nabi sa Makkah na ayamanan niya na pakasarigin no Mut'im ibn Adi na sokyan gono Mut'im ibn Adi na terima yan ang kutuwa offer ay manan yan na inidulo ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigil mo mga wata yan na kapat kano sa gumaan na gupakas kano kaso Nabi sallallahu alaihi wasallam so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pakasari ginakan na napiyakasari gumot ay mo binu adi na miya ka umaso Nabi miya kang balingan so Nabi sa Makkah guguyud din na tigitan no totondugan umot ay mo bunu adi gusto mga wata yan na mga nguda umanisakiran na bibindas niyaran so gumaniran sa ditiro no mot ay mo bunu adi au beudin ay mana niya na toma na alima o di na makasakit ko Rasulullah kapaya kasariga kan lagi ko na nga napinggulo law mot ay mo bunu adi na inidaptaranan o Hasan ibn Thabit agi so tigitan wa honor o Nabi o di na pababayo ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa pitiro yan sa pakaokit niyan sa tubo-tubo ng wata tigina ajarta Rasulallahi minhum paasbahu abidaka ma labba muhillun wa ahrama palau su'ilat anhu ma'addun bi asriha wa kahtanun aw baqiyati juruhuma laqalu huwal mufi bi khubrati jarihi wa dimmatihi yawman idha ma tadammama so katimbalian na manan yan na bintugu Hasan sumutim sa tigina pia kasarig ka so Rasulullah na miyabaluy agyan yung mga tawa romero doon na manan yan na miya kapangunda to siran ka sabab sa manan yan at ni pamana sila iran so motem na bungabud na tigin pagising sumber mga tao lagi do pamilya maad anta ka pamilya kahatan anta ka so kadandan ng mga Arab na yapatiro niran nakatatanagi so mama ayamanan yan at yumanan yan so tawaw ayamanan yan na punarigun na ayamanan yan na dakakay di sa samya kay sabu so ayamanan yan na tawam yan narigun na so kung numuso Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiyad man yan na nan kumuta imo bnu adi kada naman sa kay sumuta imo bnu adi na pidskan yan na minggalabag si ko kaya bansolat kini bansolat aging uta miya panutultan o kitab katatalimbuti sa kaya sanksyon o pamilya o Rasulullah sa dabakiran pupuy sa panganangan na budak bakiran pangaroma na emana niyan na padsumot ay mo buno di minggal lubog sa kada agyang uta sanksyon ka emana kapanaling bututo na inis minimanuman agyang utwa kaya pakasaringan niyan ko Rasulullah na gito sumamuso Nabi na kay ko natidaw ataw sa Badr amada kapiyan ang uta sobra 70 ang mga mama na miyatir Nabi yung tatigin na
law kana al-Mut'im ibn Adi hayya thumma kallamani fi haula'in natanna lataraktuhum lahu. Pamabid mabuti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam kaso Mut'im ibn Adi na bibig nagugug sumyong rakan na pangninya naging apito pula ang ada da kapan na penguku niya na imbalingin sa Makkah na mataan na tigo Rasulullah ibagayak nun. Sa emanan niya na miya bali ito hindawan aso tawang gulaw lar kasama piya pa na sarwang na emanan niya na ubang kapakalipat ya giyang ko ta emanan niya pinggulaw lar niya na mapya kakagiginan ni Muslim emanan niya na petudman niya so tawa miya kang gulaw lon so ginan ang kanan amiyang gulaw Naginan kimyaswa na may kapagingid sa Nabi sallallahu alaihi wasallam si isa Makkah sa Damatika ay manan yan na makapakasasarig ng Mut'im ibn Adi na sukon mabuso mga sahabaw Nabi ibarat Abu Bakar na sumabuso Abu Bakar na kagi managumputid ng utasiksa na miyawa si isa Makkah kam tugilin si isa Habasya na si Piktudu ibn Digin na kay marauti na pitiro yan Abu Bakar kaswika kay bitaki at tigi nga sulagid ka mama na di ka pa kayo bawas si isa Makkah na kasoy ka tigo ibnu Digin na kapya ka sariga kan sa kamambu na kumya sa Abu Bakar na pitiro ibnu Digin na kumanga Quraysh so Abu Bakar na pya ka sariga kan na ubo adin mambu makasakiton na tigo mga Quraysh uway na yang mambu syarat na so Abu Bakar na di pakaliw sa walay na si kakalin sa giyan na walay niyan ka ubo siya di isisambo yang sa ko na di imi pagyo na sara ko makan dyan sa walay na nakidid na bon makakait na napitiro ko no to ibnu Digin na ko Abu Bakar na si Abu Bakar na tiginaway na mimbalay si Abu Bakar sa masjid yan si isaging utawalay niyan sa kumpaw niyan ito na uman mo maswakto na disimbayang na pagkatanog niyan sa batiya yan na pagkanugo mga babay na pagkanugo mga wata na di siran di timu-timu ka kiliran ang kaya tagurok ang sa Abu Bakar na umabatiya sa Quran na punggurok na giragumirok na di mamamsa sa mga babay o sa mga wata na kaya to kawano to mga Quraysh na tigil ako na ibnu Digin na antam na rin napakasasarigin ka akatatanap kabinasan niya na mga bayra kita no ay hugi nga mga watatano na tiro ang kauna kia di niya na ng pungulawla sa titapok sa walay na pitiro ko na ibnu Digin na ko Abu Bakar tigin na di kikabay o mga Quraysh baka di makasambay ang papakinig kaagi nga abati ako kapmati nga sa Quran sa nga mga babay gumawata na so lagkasi sa walay nga nabunga ni pungulawla na pakanduda nga rakan so kaya panarig ka rakan ti ko Abu Bakar na ki piakan duda karakaso kaya panariga karakasa si ako miyan narig ko Allah agusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so giyanan miyang gulawlanan na giyang kanan na miya ko naguna na paganeron na giyang kanan na sumang Arab na adun din asala pakasala galibukiran na mapya ay galibukiran na mapya na giyang ko to nga na ijara ang dati tanwa ay mana iba sa tanor na ako nagiraman nun to so taon na inakuha niyan so pediyan sa tigin na buwan na kaya mga sakit siya ka akwak na yun. Wan mong buwan makapamana manggulula niya na marata na sa kanya man na niya na tontotan niyo rakan. Naginan na ulawla na ng mga Arab amaya nga una na taman din iman to. Naginan iman to na adna basa sa dunia ang tatigiran na political asylum. Ay man na nagiran na sumambuso politician nagiran man to di keparo ko kalaban niya sa solid na pagawa na pembaling si iku isa kaingad na pupamangan ni sa asilong na naginan na andengad na naulawla sa dunia na emana niya naginan ni kasabuton padapan mo may sabutsan na sumanga duot na giyang ko ta kapakabak tano sa mga ragan na ginan na normal din kakatan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ay ladiwan na kaya sakit-sakitan sa kera bakaw na aturangan na mga taguas mga tao sa Makkah ugin mambu nakanabaya maana niyan na igirang manuta so galabok ko daya na ulama na dama kapas nabutom ya pilyur ka adnigira na dama kapas so galabok kasi ko sa bala ugay na miya kapas ko sa bala akatan so Nabi da tare mo mga tao sa taip ugay ana miya rati yon kaso ay maana niyan na adas ako gyud mo ta mga jin ay maana niyan na sumiyagid na sira ni miya rati si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so ginani giyang adi kang galabok na yamana niya na umani isa na pananarig si ikwala sa pipikiran niyan na so Allah ta'ala na di niyang pagilangan so galabok wayamana niya na di ang galabok bata dilabok giraman to aso taw na paniniyatan niya na giyong tagalabok yan na para si ko Allah ta'ala so sababsan mga pagariami mga bangsa na taguan tanusan sa diyan ka sumuntanok man sa diyan kaya mana niya na mga pakaysa
mana niyan na kisamper kita no igira lagi dia mana niyan na oras katiso mga pakaiso amia dawat no si sagyang kaya mana niyan na mana niyan na kuan masa tigang amia kaysa tigang nakakaalim dia ku kedusa adna pakitin kana di sumya batiatan si ko meuna oi si tano sagi nga smart tigyan na kakaalim pakai siya kung buka pakai mapasadakan sembayang so waktu akan ay sa itunduga kanon so dua itunduga kanon ni sweater kay senior ako din mini na oi giyanganan akasembayang sa waiter na makasembayang sa isa na kubaya ka sembayang sa waiter kapag aturo ko na mapya sembayang sa waiter sa pasadangan kagiyapad sa insanaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ko Abu Hurairah giyang utatigo Abu Hurairah awsani halili bisalat ini panginsanaran o kabubaya-baya ang watawati ko Abu Hurairah giyang atalo na ito atalo ayamanan yan na ini panginsanaw Nabi si ko Abu Hurairah na padunag yung ganan sa kanatigin na igirada ako panpakaturog na sembayang ako dun sa waiter. Nagito, kapag kaya makapasad ka sembayang sa isa na sembayang sa waiter na baka paman pa ka na ada emanan niya na ada pensubo na baka kubaya emanan niya na manambayang sa kaya mulay na kenapa marata, kenapa pakaran ko kapsumayang ka sa tahajud kaya pa ka sembayang sa waiter ka emanan niya na sembayang niya dudura kata. Pada pakai sa na tigang emya kaysa atigyan na alim madakal so klase kapan ako to anto na amala kapan ako to ako pinakamay to kapan ako to ando man katuba taw no taw bala sa wala galipat kapan ako to miya kalala na paganero no baka simbol sa barahula o di na baka amanan yan na lagi ulo mga lokstano kumukuha ka sa lamin o di na awang na pembetad-betaguan kasi kung pangararagun ka sa penguan ka mga penagun ka sa mga ito aladia. So mga ilaw o di nandonasan mga dudul na pengnatan ka sa giyang utamang migagay na ito miyalalaw ta kapan ako to. Ay mabumay to kapan ako to. Naging na nakapagambuk o di natigdan o kapakilele. Na kakita o ba taon na sapa-sapa ang aging mga sa ingin kakadnag yung kananag galabag ayamana niya nakapan ako to sa ayamana niya na mitubat ka wala na ipsindit ka na di nga din po parumanan o bang amisa ko to so Allah ko tala okay da pa kasi natin nakakaalim to ni mapiasu na kan senior ako na mini dula kanagin so pa kasi miyaw na okay da pa kasi natin nakakaalim pa kasi akong buko ayamana niya naging na sumiyabat yatan wa pa kasi pada pakaisan na tigyan na salam alim adna pengaruma ko wata akan dami iyugi kamara ta igalabak anto na adna dusa meron babay ko di na pagare ko saka imakam babaya-baya si ikwata ka inus Islam na mana niyan na bilwin niya na suka pangaruma na kailangan na pagpakay din suali kau tamay panutul tanong ang tawa apeso na bigo ka pangaruman niya ko sauda na nami ada na mini udaski ama yan na zama na gitu ino to pagudas si solokas na ay mala experience ay matao ko pa kamo na uya katawin ka ko pangamura ka na di mapia ninong imbugan suwata ka ay man niya nung pakipangaruman asububay na pauno-tunot si kikaruman yan nagida ay mga kapakaruma ko bubay na marata yung aramaman na pambili pa si wata ka marata yung ar. Nakanaba nakadustaan ka. Kung ay mana niya na dinga kapagyugi. Kung ay mana niya na dinga kabaya. O ba ay mana niya dinga kabaya sa ulawlan yan. Ay mala na di ka masusuat ko galabok yan. Ka babuga nga o alaw tala sa ay mana niya na paaran si ko ay mana niya na warisan ka. So gito ay mana niya na sumagakan rakano. Sa ganyan na ay mana niya na mga pakay sa iyo na sabab sa miya taling umaso oras tano na tagundan no sa diangka sa penalamatan na miskano kung ginyor kami kapamamakin ga
Pupunalamatan na pa naman buwag yung ito mga pagaritan no. Lalayon ra kita no gi mamamakin san sa kapay san sa taguluan. Ugi nga sa balang mo sa gi nga manan yan na tambar si isa una yan may kadagdag ay manan yan na pamamakin nagkamisan na nabalasangan wala utalas ko dinyo kami di kapamamakin kasi pan mabusa Lanao del Norte sa nga tambaron siya mabusa amay manabilang balasangan walaw tala sa madakla mapya. Lagi dito mambu yung tapagarita no si Haji Omar di sumangko pag yung tapa mga pamilya niyan. Siya kung mga galubukiran na mga pipya sa ginan di kapamugay sa mga radio si ko mga ato na iba na mga ginawa iran kebabaya mamamakan nagsisagi ang programa tan. Pupumang nitano siya walaw tala pakambarakat ngiran wala so tamo kiran gusto mga pamilyeran. Ang makalundun walaw dala sa mga umuriran siko mapya. Lagi mo pamanitan no siko walaw dala yung gobernador tan babagwaya bigan sa emanan yan na Doctorate of Humanities sa yung Mindanao State University. Kinilalera na yung agalabok yan na mga pipya umpian yan. Sir kita no sa yung Lanao del Sur na sampo na naging Marawi City. Na pemangnitan no siya ko wala pa kalun walaw tala so umurin si umapya nagupakambarakatan rakatan walaw tala langon so mga galabakatan no raksa tarima niyan rakitano so gita no mga galabaka mga pipya na mataling matano so balas yan si ko Allah taala lagi dito pagpamangnitan no wala so mga lokstano so mga bibiyag na pamakalun walaw tala so mga umuriran si umapya so man so may amatero na rila niyan siran nagupa makasorga niyan siran pupunalamatan tanupan so lango-languan no mga dato tanong mga bai ading gagalabak sa mga pipiyana ipupamangnitan no siran ko Allah sa siyap niyan siran paliharaan niyan siran bulanguan no mga rarata po pa nga babago pupunalamatan tanupan so mga guru mga ulama adin rorotos kung iran kita no kipangandoon ko maagama tanong lagi din so si sa madrasa si sa yang mga pimbarang mga darpa mga seminar ipumangnitan no siran si Kulaw tala sa siyap niyan siran nagupitiriman niyan kiran so mga amaliran ng mga pipya sampor na yan na punalamatan tanong so Allah na salawatan tanong so Nabi hada wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam gibu so pagarini laki niyo si Sheikh Ansari Angni Abdul Malik so Abu Anas salam na miskano assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. From Lanao Radio Broadcasting and TV System Corporation, broadcasting at the heart of the Islamic city of the country at 95.5 megahertz. This is DXSK 95.5 Cool FM, member KBP. Antay kabaya ka ang mabaloy aswarang ka sa sangguniang pandalawigan sa Sikan District sa Lanao del Sur. Ay kabayaakan na sumakasag. Ay kabayaakan na sukasarigan. Ay kabayaakan na suadin akabdiyan ko pagtao. Rinirespekto pag-aadatan. Adin akalakyan si ko Allah. So adin apaninindigian ko kabinar o pagtao. Antawaanan, si Junior Mox ayaden si Muhammad Saleh Tantaw Ampaso, bangsatano watatano sa Sikan District of Lanao del Sur, leader ang kasarigan para sa 2022.